Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel YouTube aku, Nila Herawati. Video kali ini aku mau unboxing Lazada lagi di satu toko yang sama guys. Nah, kali ini aku mau rekomendasi suatu barang yang sering kita gunakan dan sering kita bawa. Kalau bukan dompet guys. Nah, kali ini aku mau rekomendasi barang itu. Apakah barang itu bagus atau jong guys. Nah, penasaran kan? Kalau kamu penasaran, tetap stay di video aku. Dan bagi kamu yang baru mampir ke channel YouTube aku, jangan lupa diklik tombol subscribe, like, serta komen, dan tekan tombol loncengnya agar dapat video-video terbaru dari aku. Dan tetap stay di channel YouTube aku guys. Oke guys, langsung saja kita lihat barangnya apakah jong atau tidak. Iya. Tada! Ini dia guys, barangnya sudah sampai sekitar 4 hari baru nyampe. Dan aku udah deser apakah hasilnya jong dan tidak guys. Langsung saja kita buka. Sebelum aku buka, di sini aku akan memperlihatkan harganya 125.900 untuk 2 dompet dan tidak dikenakan biaya ongkir. Kenapa? Karena aku membeli 2 produk di satu toko yang sama guys. Jadi aku sarankan kalau membeli barang itu harus beberapa barang di satu toko yang sama itu. Jadi kita tidak dibebankan biaya ongkir guys. Oke guys, langsung saja kita buka. Jadi guys, sebelum kita membuka jangan lupa kita baca Bismillahirrahmanirrahim agar barang itu guys tidak jong ya kan guys. Pelan-pelan kita buka. Hari ini aku tidak memakai barang apapun, gunting ataupun pisau guys, melainkan aku menggunakan jari-jariku yang manja ini guys. Ini guys, kita buka pelan-pelan seperti wanita manja gitu, ya kan? Iya. Kan? Kayaknya itu kuat banget. Gini guys, kalau wanita kasar bukanya terbuka, dalam lembut, terbuka yang kasar-kasar. Kita kintek dulu ya guys ya hasilnya, karena ya tadi jantungku udah sudah mendetak. Baca. Kita buka guys. Nah, ini dia guys, 2 dompet yang aku beli di satu toko yang sama. Nanti aku bakalan kasih tahu di toko mana aku belanjanya, dan aku bakalan kasih tahu spesifikasi dari 2 dompet tersebut guys. Kita buka. Ini merek dompetnya by Larry Silver yang original katanya sih guys. Kita buka satu-satu. Yang ini dulu ya guys, kita buka. Maaf guys, buka plastiknya dengan tenaga tenaga luar ya, dalam guys. Dia dibungkusi, dikasih ini juga untuk ininya. Dan ini tampilan luarnya. Aku pesan warna ini dan datangnya juga warna ini. Berarti dari warna nggak jong, tapi kualitasnya kita lihat dulu ya guys. Mereknya by Larry. Ini tampilan belakangnya. Manis sih guys. Kita buka. Kita buka. Dia ada
udah seperti ini aja ya. Ini dalamnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 slot kartu dan 1 untuk foto. Bahannya lembut guys, bahannya lembut. Terus di dalam ini ada 2 slot untuk duit, 1, 2, halus ya. Terus di sini terdapat resleting. Kita buka dulu resletingnya. Resletingnya tidak macet. Ini dalamnya, kita lihat dalamnya, dan terdapat 1 tali. Ini dalamnya guys, 2 slot, dan kita lihat resletingnya. Bahannya lembut dan yang ini guys, tampilan yang di luar ini rupanya ada lagi slot kartunya guys. Di sini ada tempat fotonya juga, slotnya ada 1, 2, 3, 4, 5 dan tempat SIM kartu. Terdapat 2, jadi kartu kamu bisa disimpan di sini. Dan di sini juga ada slot kartunya juga, ada 6. Jadi dia seperti ini tampilannya guys. Ini tadi seperti ini. Kancing ulang. Ini tampilan luarnya. Dan ini slot, ini dia pakai. Dan di dalam ini guys terdapat lagi slot kartu. Slot kartu ada 1, 2, 3, 4, 5 dan foto. Di sini terdapat untuk menyimpan 2 SIM kartu. Dan dia ada lagi guys slot-slot untuk tempat kartunya 6. Dan ini guys tempat penyimpan uangnya juga ada 1 slot. Bahannya aku nggak bohong, memang lembut guys. Terus ini tampilan luarnya kan guys. Lalu ini tampilan dalamnya. Dia 2 slot lagi. Aku lebih perjelaskan lagi, 2 slot. Dan ini tempat-tempat kartu. Dan di belakangnya itu terdapat 1 resleting lagi. Dan terdapat 2 slot kamar guys. Terus lalu kita lihat dari jahitannya. Per detail sangat rapi. Sangat rapi. Dan nanti aku bakalan kasih tahu harganya. Di sini nanti aku bakalan kasih tahu harganya. Dan dia warnanya ada berapa warna, nanti aku bakal ngasih tahu juga berapa warna. Dan aku pilih warna ini menurut aku karena cantik guys. Sangat rekomendasi buat wanita. Dan bahannya lembut. Terdapat 1 tali. Talinya di mana? Di sini guys. Kita pasang ya. Kita buka, kita pasang. Dan
bagi kamu yang cari dompet seperti ini guys, tinggal nanti aku bakal kasih tahu tokonya. Dan ini dompet yang pertama, menurut aku guys bagus guys, tidak jong. Dan detektorku berkurang guys, tinggal satu dompet lagi. Lanjut kita ke dompet yang kedua. Ini tampilan plastiknya guys untuk dompet yang kedua. Ini aku pilih warna merah. Dibungkus sama seperti tadi guys. Ini sama guys, mereknya Bailey juga, dan sama model klip. Dan dia ini tampilan pertamanya ada 5 slot, terus ini dalamnya guys. Dia dalamnya itu kainnya baldu guys. Bisa dilihat bahannya kayak baldu-baldu gitu guys. Dia pun model dompetnya tipis. Kalau yang ini kan guys tebal, kalau ini tipis. Dan dia model dalamnya itu baldu guys. Kalau yang tadi kan enggak. Ini tampilan yang pertama. Ada juga slot uangnya. Dan tampilan yang kedua, ini tampilan yang pertama, dan ini tampilan kedua. Terdapat 5 tempat kartu, dan terdapat juga 2 slot untuk duit. Bahannya baldu, tapi dia baldunya itu dia model lembut guys. Dan di sini dia resletingnya di tengah-tengah. Kita lihat resletingnya apakah bagus. Oke. Dan 1, 2, 3. Terdapat 2 slot duit lagi. Terdapat 1, 2, 3, 4, 5, 6 slot. Tapi ini memang guys bahannya kayak barduh gitu guys. Ya kita lihat dari jahitannya ya guys. Detail kita lihat. Kita kunci dulu. Detail kita lihat. Jadi guys, di sini memang aku sengaja pilih 2 varian yang berbeda. Yang satu agak tebal, yang satu model gini guys. Kenapa aku memilih 2 yang berbeda gini? Jadi ada kayak referensi gitulah. Ini dompetnya kayak gini, ini dompetnya kayak gini. Ya. Jadi bagi kamu yang ingin mencari dompet seperti ini, langsung saja ke tokonya. Nanti aku bakal kasih tahu. Dan kalau ditanya gimana kak perasaannya, apakah hasilnya jong atau enggak, menurut aku sih kan enggak jong. Aku puas juga makanya aku belinya. Jadi uang yang aku keluarkan tidak sia-sia. Alhamdulillah ya guys, akhirnya aku belanja lagi unboxing suatu produk itu tidak jong. Sangat rekomendasi sih tokonya. Oke guys, segitu aja video dari aku. Semoga video aku ini bermanfaat, bisa menjadi referensi bagi anda, bagi kakak-kakak, bagi adik-adik, bagi ibu yang mencari dompet seperti ini. Bisa langsung aja ke tokonya. Oke guys, segitu aja video dari aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.